Kembali lagi bersama saya Cahira Alesius Saya Elina Amanda, dalam Lensa Psikologi. podcast kesejahteraan. Jadi dia telah dianugerahkan sebagai pelajar cemerlang praktikal. Wow, cukup cemerlang. Cukup Oke. cemerlang. Macam mana sebenarnya cara kau menjaga hubungan baik sama warga-warga di sekitar kau? Begitu. Dah tengah malam lagi dia macam ya penuh kan. Jadi Hormat orang lain, orang lain kita pun akan dibalas dari. Kalau kita berpraktikum nanti, sebenarnya merantas itu adalah bonus. Apa yang paling penting adalah kita mengajar bahkan dengan di kelas. Mana tahu lah satu hari anak kita kan ajar oleh guru pelatih. Nah, bila dapat guru pelatih yang mau tidak mau, begitu dia punya. Lensa Psikologi, podcast kesejahteraan. Oke, baiklah untuk episode kali ini kami sudah membacakan respon-respon yang pelajar EPG Kampus Keningau sendiri cadangkan. Jadi salah satu respon yang kami bawakan pada hari ini adalah bersukan dapat membantu emosi. Dia bilang di sini jemput coach-coach sukan-sukan untuk kita bawakan supaya dapat membincangkan dari sudut pandang sukan. Kita bawa sendiri pakar sukan. Oke. Jadi sedikit biodata kita punya panel pada hari ini. Elina, boleh kita kasih tahu sama penonton? Boleh. Baiklah, untuk pengetahuan penonton, kita punya tetamu pada hari ini merupakan AJK dalam Persatuan Bola Tampar Daerah Keningau, iaitu Kenva, dan seterusnya merupakan pengerusi bagi pembangunan sukan bola tampar dalam Persatuan Bola Tampar Daerah Keningau. Dan seterusnya juga merupakan seorang jurulatih yang aktif dalam membawa pasukan ke peringkat daerah dan peringkat kebangsaan. Oke, untuk pengetahuan penonton di luar sana juga, beliau juga merupakan seorang jurulatih Sukma Sabah dalam Sukan Bola Tampar Pantai 2022. Dan beliau juga merupakan seorang pegawai kejurulatihan pemegang lisensi. Kita tidak tahu apa itu lisensi, pasti kita tanya. Dan juga beliau mempunyai sijil sains sukan tahap 2. Maksudnya dia sudah ada 2 sijil, tahap 1 dan tahap 2. Betul Pak Elina kau rasa? Oke. Jadi tanpa kita membuang semasa, kita mempersilakan kita punya panel pada hari ini, Encik Alvin. Halo semua, Baiklah, selamat pagi Encik. selamat pagi. Apa kabar hari ini? Baik, Jadi Encik Alvin, pada podcast kita pada hari ini, Encik Alvin lebih suka digelar sebagai Encik Alvin ataupun macam mana? oke. Sebab dalam podcast kita pada pagi ini pun kita akan lebih banyak bercerita berkaitan dengan sukan, dan saya sendiri pun memang terlibat secara langsung dalam sukan. Jadi saya lebih suka lah kalau dipanggil, lebih selesa dipanggil sebagai Coach Elvin. Ya. Baiklah, seperti yang kita dengar tadi, Coach Elvin ni memiliki sijil tahap C bagi pegawai kejurulatihan. Jadi, Coach, boleh Coach ceritakan apa itu sijil C? Oke, lisensi Oh, ya. maksudnya lisensi. Ya. Jadi dalam lesen ini kita ada sebuah badan MSN, kita panggil Majlis Sukan Negara, dan di Sabah sendiri pun ada MSN dia dipanggil Majlis Sukan Negeri Sabah. Oke, badan ini yang akan mengiktiraf jurulatih di Malaysia inilah. Oke, macam mana dia mau iktiraf itu sebagai jurulatih? Dia ada tahap lisensi, lesen B dan lesen M. Yang mana lesen A itu lebih tinggi lah. Dan lesen ini adalah hasil gabungan daripada sijil kejurulatihan pengkhususan sukan, sama ada jurulatih bagian luar sepak, bola tampar dan sebagainya lah. Dan digabung pula dengan sijil sains sukan. Ada tahap 1, tahap 2 dan tahap 3. Dan seperti yang saudara dan saudari mention di awal-awal tadi, coach sendiri sudah mempunyai sijil sains sukan tahap 2 dan akan mengambil sijil tahap 3 pada bulan 4 atau bulan 5 inilah. Jadi hasil gabungan tadi itu ada lisensi kan? Oke, dan coach akan tengah mengintai untuk mengambil lesen B pula. Lesen B. Betul. Lisensi di paling tinggi ya. Ya. Lesen A ini biasanya jurulatih yang boleh bawa tim Malaysia.
ke luar negara. International punya level. international, betul. Oke, macam yang dalam biodata kami ini sudah saudara tadi, sudah juga mempunyai sijil sensukan tahap 2, betul? Betul. Oke, jadi kan bukan coach. Jadi coach Elvin sendiri mempunyai pengetahuan dalam bidang sensukan yang cukup luas. Nah, jadi kami mau tanya lah dari sudut pandang sensukan itu sendiri kan, apa sebenarnya stres tuh yang dikatakan dalam bidang sensukan sendiri? Baik, sebelum itu coach ingin orang bilang sebelum coach berfungsi apa itu stres dalam sensukan. Kalau tadi saudara Jahin lah, Ya boleh. lebih mesra dipanggil. Oke, ada mengatakan bahwa coach ini seorang yang pakar. Sebenarnya belum sampai tahap pakar lah. Tapi untuk berfungsi maklumat berkaitan dengan stres dalam sensukan ini, bolehlah sedikit-sedikit. Oke, kita cerita stres dalam sensukan. Apa itu stres dalam sensukan lah. Oke, stres istilahnya dalam sensukan dia terbagi kepada dua. Oke, dia ada satu stres psikologi dan keduanya stres fisikal. Jadi sebelum coach ataupun kita mengeksplor ataupun menerapkan lebih dalam apakah itu stres psikologi dan juga stres fisikal, jadi kita kena faham dulu apa yang berlaku dalam tubuh badan kita semasa kita stres. Tahukah apa yang berlaku? Tahu, coach. Kesan-kesan dia, Macam yang kalau biasa lah kalau kamu stres, apa yang berlaku terhadap diri kamu? Kalau saya akan rasa sedih lah untuk kalau stres tu saya rasa macam saya rasa diri tidak berguna bagi saya lah, coach. kalau saya stres yang saya begini apa macam buntu lah, saya punya pikiran tidak terawal gitu. So di situ apa yang coach nampak dapatan kamu ni adalah lebih kepada stres psikologi. Belum lagi stres fisikal. Nanti kita coach akan terangkan dia apa beza stres psikologi dan stres fisikal itulah. Oke, apa yang berlaku dalam badan kita semasa stres, kita mengalami stres, sebenarnya tubuh badan kita akan menghasilkan 3 hormon stres utama, yaitu antaranya hormon kortisol, hormon adrenalin, dan hormon noradrenalin. Kalau kita mau cakap lagi pasal panjang-panjang, nanti podcast kita ini terlalu panjang. Jadi cukup yang betul. Jadi cukup yang itu sudah. So hormon stres tadi itu, hormon stres tadi itu, bukan semuanya membawa kemudaratan. Okay? Dan semuanya membawa kemudaratan kepada tubuh badan kita. Jadi maksudnya stres hormon tadi itu dia akan membawa stres yang baik dan juga tidak baik. Oke, yang mana stres yang baik itu dikenal sebagai stres positif, ataupun bahasa Inggrisnya dikenal sebagai eustress. Dan satu lagi stres negatif, yaitu dalam bahasa Inggrisnya dipanggil sebagai distress. Okay. Ada belum Ya. Mungkin sekarang ini termasuklah view podcast di luar sana. Soalnya kalau bila kita cakap pasal stres ni, orang bilang tekanan yang negatif. Sebenarnya dia ada positif dia. Jadi kita rangkaikan dulu lah. Oke, bicara tentang stres positif dulu. Positif dan juga stres negatif dalam salah satu tadi. Kan tadi ada stres psikologi dan stres fisikal kan? Kita cerita dalam stres psikologi dulu lah. Oke, dalam stres psikologi kita masuk dalam stres positif dulu lah. Itu eustress kan. Ciri-ciri yang terdapat dalam stres positif ni, contoh kalau seorang atlet tu dia rasa teruja sebelum bertanding. Betul, excited sebelum bertanding sebenarnya. Kan itu stres positif kan. Lepas tu secara tidak langsung dia akan meningkatkan keyakinan diri kita. Okay, sebab contohlah besok sudah game. Besok sudah game kan. Jadi saya mau main betul-betul lah kan. Kan itu kalau dalam sudut sukan. Kalau pula dengan sosial ataupun dengan orang yang tersayang. Contohlah rasa teruja sebelum mau jumpa dia kan. Lepas tu keyakinan diri kan. Keyakinan diri itu datang bila saya mau jumpa si dia ni besok, contohlah kan, mesti pakai apa ni, masing-masing ada keyakinan diri dan seterusnya. Saya ada soalan nih, kan saya biasa ikut sukan juga, jadi kadang-kadang kalau besoknya pertandingan kan kita macam yang
udah bukan siang, lepas itu tidak dapat tidur, kadang-kadang nggak tertidur Pak malam. Jadi itu dia dalam kategori mana? Itu negatif. Oh, Itu kita akan terangkan dalam ciri-ciri dalam stres negatif nanti ya. So, lepas itu dalam ciri-ciri stres positif juga dalam stres psikologi ini, atlet, atlet akan membolehkan atlet fokus lebih tajam dalam sukanya, sebab dia sudah berfikir apa mau dibuat, lepas tu dia akan fikir dia punya besok jadwal dia, strategi dia, technical dia, apa dia mau buat besok, dan seterusnya. Tenaga lebih bertambah lah, tenaga badan dia lebih bertambah. Jadi kesan terhadap prestasi, kita bercerita tentang sukanya, kesan terhadap prestasi. Bila kita ada stres positif ni, sudah semestinya reaksi atlet lebih pantas, lebih peka, betul. Lepas tu tumpuan lebih baik semasa dalam permainan, lepas tu motivasi meningkat, dan seterusnya prestasi. Bila bercakap pasal prestasi, of course akan berada di tahap yang optimal lah. Itu stres positif. Kita cerita pula berkaitan dengan stres negatif, distress. Ciri-ciri dia, kebimbangan yang melampau, ketakutan yang melampau, besok mau pertandingan sedunia, ataupun contohlah atlet pelari 100 meter, belum lagi dia mau berlari besok kompom kalah lah ini kan. Itu antara ciri-ciri stres negatif lah. Dan cemas juga dalam ciri-ciri negatif. Nervous macam tadi saudara Jahil tanya itu kan, so dia dalam inilah lepas tu dia hilang keyakinan diri, lepas tu pikiran selalu negatif lah. Besok contoh macam kalau sukan bola sepak, kita jumpa tim yang kuat ni besok, belum lagi lawan sudah dan dan seterusnya. Kalau tadi positif tu dia punya fokus lebih tajam kan, ini sebaliknya lah, kurang fokus lah sudah, kurang fokus. Kesan terhadap prestasi pula bila kita mengalami stres negatif ini, of course lah, kalau tadi yang positif bergerakan lincah laju, yang ini dia akan jadi lambat, malah boleh jadi kaku dalam pertandingan. Dia streskan sampai tak tahu mau buat apa. Kes ini pernah berlaku. Lepas itu atlet akan mudah melakukan kesilapan sebab kurang fokus kan, bercelah, betul. Lepas itu bila dia kerap berfikiran negatif, atlet boleh mengalami keletihan mental. Dan seterusnya prestasi akan benar-benar. Itu bilang apa yang berlaku bila kita stres dalam stres psikologi. Dalam stres psikologi, bila kita dalam keadaan yang stres negatif tadi, itu di stres yang melampau, badan kita boleh mengalami anxiety. Bimbangan yang berlebih. Iya, kerisauan yang melampau lah kan, kecemasan yang melampau. Tapi dalam stres positif ni kena panggil anxiety kognitif. Anxiety kognitif. Dia ketakutan melampau, selalu berfikiran negatif. Itu antara stres ataupun tekanan-tekanan yang dihadapi dalam stres psikologi lah. Kita masuk pula stres fizikal. Itu dari stres psikologi. Sekarang kita masuk kepada stres fizikal. Bagaimanakah stres fizikal berlaku? Kalau pendapat saudari Elina sendiri lah, pasal kita cerita pasal saudari kan, kalau fizikal ni apa yang saudari Elina faham? Mungkin belum belajar atau apa, cuma terfikir sekarang lah. Mungkin bagi saya yang terlintas pikiran, mungkin dia tiba-tiba rasa penat yang melampau walaupun sebelum pertandingan tu. Betul kan? Ya, ada poinnya di situ. Kalau saudara Jahin pula, Kalau stres fisikal, kalau yang krem-krem tiba-tiba dia lihat tuh. Kalau dia melibat stres fisikal ni yang melibatkan kita punya anatomi tubuh badan lah, muscle, sakit ini, sakit itu. Betul lah tuh. kalau sakit kepala tiba-tiba Dia juga tuh. Ada di nanti kelas akan terangkan dan sangat kerap di kalangan atlet lah. Alright.
So, stress physical ni berlaku bila masa lakuan pergerakan tubuh yang salah dalam latihan ataupun semasa bersukan. Contohnya lah, kita ambil contoh coach sendiri, jurulatih bola tampar kan. Memukul tu mungkin dia ada teknik yang betul, lurus tangan apa semua. Tapi bila dia silap teknik, dia akan menyebabkan stres kepada otot-otot yang berkaitan dalam yang lakuan tubuh badan tadi. Okay? So stres ni kita cerita tadi psikologi ni lebih kepada emosi atau semua ini kepada tubuh badan kita lah. Okay? So latihan fizikal juga boleh berlaku bila latihan bebanan yang kurang tepat. Okay, contohnya kalau bila melibatkan latihan bebanan ni, biasanya berlaku di gym lah. Di gym ni ada training angkat berat apa semua itu kan. So bila latihan tu latihan beban dia belum, maksudnya dalam tempoh latihan tu sepatutnya dia ada jadual dia. Dia ada jadual dia, beban minggu pertama mungkin 10 kg. Mungkin beban sebelum pertandingan tu mungkin 50 kg up kan. Tapi di latihan pertama dia sudah ambil 50 kg, silap lah. Dia akan memberi stres terhadap tubuh badan. Okay. Begitu juga dengan jadual latihan yang kurang betul. Okay. Bagi contoh, jadual kurang betul ni bila kita buat latihan workout lah. Contoh lah, kalau kita masuk gym, ini ramai yang kurang tahu, jadi suka berfungsi lah. Ada kadang-kadang atlet, walaupun ada juga di kalangan pelajar-pelajar IPG sendiri yang diberi dengan coach. Saya sudah masuk gym lah selama 2 bulan, 3 bulan juga. Tapi saya punya ni makin saya ni pandai besar-besar sebenarnya banyak contoh. Masalah dah pandai besar-besar, sudahlah dah pandai besar sakit. Jadi itu sekarang sebab peraturan workout ini yang paling asas, sekiranya hari ini kita buat upper body, latihan atas badan, besok kita kena buat lower body. Sebab dia dalam sains ini dia ada prinsip rehat dan pemulihan, rest and recovery. Bagi tumbuh-besaran otot, kita cakap satu lah simpel, tumbuh-besaran otot ni, tumbuh-besaran otot selepas kita workout dia membutuhkan sekurang-kurangnya 48 jam 48 hours untuk dia rest and recovery, untuk kita bagi peluang dia berkembang. Kalau kita attack lagi latihan itu kurang daripada 48 jam, macam mana? Bila masa kita mau bagi otot kita rehat, bila masa kita mau bagi otot kita recover, stres otot lah, stres otot. Dan juga stres fizikal juga berlaku bila masa overtraining, terlalu banyak training. Jadual bagi mungkin 3 kali seminggu, tapi membuat hari-hari gitu kan. Lepas tu sudah buat hari-hari overload lagi tu kan, overload training. So itu juga akan menyebabkan stres kepada fizikal kita lah. So di sini coach berpendapat pribadi, pentingnya kalau dalam mana-mana sukan elit ni lah yang membawa pasukan ke peringkat yang lebih tinggi, perlunya ada jurulatih yang bukan saja tahu pengkhususan, contohnya dia tahu pasal bola sepak technical bola sepak, tapi dia perlu juga tahu dalam sains sukan itu. Sebab periodisasi sukan, periodisasi sukan itu tidak diajar dalam pengkhususan sukan, dia ada di dalam sains sukan sahaja. So periodisasi sukan itu memang penting lah, sebab dia ada training fasa persediaan umum, persediaan spesifik, lepas itu ada latihan pra-pertandingan, semasa, dan juga transisi sebelum ke pertandingan seterusnya. Itu sangat-sangat penting bagi coach lah. Sebab kalau kita tidak silap ataupun tidak berpengetahuan dalam membuat jadual latihan ini ataupun jadual periodisasi sukan ini, atlet ataupun diri sendirilah akan mengalami stres fizikal yang bilang teruk lah. Okay, so kita tengok ciri-ciri stres fizikal. Sebenarnya coach sudah terangkan pun serba sedikit tadi kan. Okay, sama juga macam apa tadi, stres psikologis. Dia ada stres positif dan dia ada negatif juga. So kalau kita di awal-awal tadi itu lebih banyak kepada stres negatif kan.
kan keletihan apa semua. Positif dia mesti ada positif dia. Cuma pikirkan, sadari Elin apa positif dia. Tidak punya. Bila sadari jadi pula pikirkan. Mungkin kalau dari physical dimensionnya mungkin jadi kurang lah perasaan kali ya. Sedikit lah, hampir betul. Oke, kita masuk kepada stress positif ataupun eustress dalam stress fisikal ini. Oke, bila kita ada jadwal yang betul, latihan yang betul, bebanan yang betul, apa semua, of course otot kita akan berkembang. Makin sado lah orang bilang kan, makin kuat. Terus secara otomatis ada kekuatan di situ. Oke, dan juga ada peningkatan daya tahan kardiovaskular. Ya, ini lebih kepada orang bilang, orang kita cakap lah, David, dia boleh tahan lari itu 5 km, 10 km. Sebab ya betul dia boleh tahan lari sebab daya tahan kardiovaskular dia kuat, dan daya tahan kardiovaskular ini ada latihan dia juga. Oke, dan bila kita bagi latihan dengan stres yang betul, positif, maka power lah kita akan jadi kuat. Oke, seterusnya ciri-ciri stres positif juga peningkatan kelajuan dalam pergerakan dalam sukan. Contohlah sebelum ini kalau kita main bola sepak, kita biasanya defend lah, ataupun penyerang mau kejar bola melintasi defend itu. Sebelum ini kalau latihan dia kurang, dia sukar ataupun tidak laju, defense selalu ambil bola kan. Tapi kalau dia kerap latihan yang betul, dia akan meningkatkan kelajuan dia untuk mencapai bola tersebut lah. Dan seterusnya of course kuasa power tadi itulah, kita ada power. Contoh kalau macam bola tampar, bila sebelum latihan kita punya pukulan tu tidak kuat. Bila kita melalui latihan-latihan yang konsisten, yang bagus, maka pukulan kita boleh jadi kuat. Oke, itu pukulan. Kita ambil contoh yang paling sedang lah. Macam saudara Jahin sendiri, coach selalu tengok pun main petang-petang kan. Nampak perubahan Jahin juga. Sebab sebelum ni dia servis sangkut sejak dini. Kan, tapi dia belum melalui fasa latihan yang betul. Tapi mungkin disebabkan coach ada di sana, adalah orang bilang latihan indirect, kan? Orang bilang latihan indirect, maka dia boleh buat servis dengan teknik yang betul, petang-petang, dan akhirnya sekarang dia boleh servis melepasin, malah di outlane. Alright. So aksen terhadap prestasi, macam cakap tadi lah, ada otot yang besar, ada kekuatan bertambah, dan juga akan daya tahan kardiovaskular semakin baik. Oke, yang negatif kita sudah cerita awal-awal tadi itu kan, ada pencederaan otot, keletihan badan yang melampau, itu yang tadi itu. Lepas itu bila dia mengganggu kita punya sistem anatomi badan ini, of course dia akan ganggu juga sistem imun badan kita, dan seterusnya mudah jatuh sakit lah. Dan kalau bagi seorang atlet pula, bila dia sudah sampai tahap ini, dia perlu recovery ataupun rehat yang sangat panjang. Jadi bagi atlet ini, kalau dia memerlukan rehat yang panjang, dia akan terlepas beberapa pertandingan lah dalam setahun begitu. So dalam stress physical, kalau dalam proses stress psychology, kita ada anxiety kan tadi, anxiety kognitif kena panggil kan. Dalam stress physical kita ada juga anxiety dia. Okay? Kita ada juga anxiety, dipanggil anxiety somatic. Okay? Di mana bila kita badan kita mengalami anxiety somatic ni, denyutan nadi makin laju. Okay, contohlah kalau kita dia berkaitan apa nih, psikologi dan juga fizikal. Contoh psikologi, bila kita terlalu fikir yang cemas ya kan, dia akan pergi fizikal, kadar nadi bertambah laju. Okey, lepas itu bila kita rasa takut, bimbang terlampau, pergi fizikal dia, kita akan rasa pening, rasa loya, rasa mau muntah begitu kan. Lepas itu ada berlaku bila kita sudah sampai tahap yang betul-betul risau, kita akan mengalami
shortness of breath ataupun sesak nafas. Sesak nafas. Pernah berlaku kan dalam kehidupan seharian kami? Belum. Oke, coach sendiri pernah merasai anxiety somatik ini, di mana coach ada satu kerisauan yang melampau masa PKP, dan bila sudah di ujung-ujung itu kita boleh bergerak sudah di antara satu daerah kan, jadi masih itu coach pernah driving, jadi tiba-tiba keadaan nadi menjadi laju, sesak nafas dan tangan mulai keras. So nasiblah dalam masa yang sama coach boleh kawal juga, coach berhenti sekejap di tepi, lepas tu try call. Masa tu coach on the way dari Keningau pergi Tanggunang, coach telefon hospital di Tanggunang, takut ada apa-apa kan, tapi bila masa bercall tu kan pelan-pelan ke bus to hill, lepas tu kenapa ya, nantilah dulu, terus fikir balik yang apa yang coach sudah pelajari dalam sansukan. Coach mengalami ini anxiety somatik, terus oh ya kan, abaikan sajalah. Okay, so ya, itu dia anxiety somatik bagi stres fizikal lah. Okay, itu saja yang mungkin coach boleh kongsikan lah, stres dalam sains sukan ini. Jadi tadi kita sudah dengarkan apa yang coach sendiri kongsikan tentang stres-stres dalam sukan. Sekarang bolehkah coach kongsikan pula bagaimana aktiviti riadah ni dapat kurangkan stres dalam kalangan para atlet dan bukan atlet? Okay. So bagaimana riadah ataupun sukan dapat mengurangkan stres lah, kan? Secara umum lah. Okay. Aktiviti sukan ataupun riadah petang-petang ini sebenarnya adalah salah satu cara mengawal stres. Macam mana kita mau mengawal stres itu? Sebab apabila kita melakukan aktiviti riadah apapun sukan, sebenarnya badan kita akan menghasilkan satu hormon satu hormon gembira, hormon gembira yang dipanggil sebagai hormon endorfin. Okay, hormon ini memberikan rasa gembira dan juga rasa tenang, dan secara tidak langsung hormon stres tadi itu, yang hormon 3 stres itu dapat dikurangkan dan sekaligus membantu kita orang rasa lebih positif dan juga bertenaga. Okay, di samping itu aktiviti riadah seperti berjogging, berbasikal, kita dapat mengalihkan perhatian daripada pemikiran negatif. Okay, contohnya kita fikir-fikir, ya kan? Bila kita sebab kita akan mengalirkan daripada pergerakan, alirkan tenaga stres daripada pergerakan itu. So semasa riadah tadi itu, daripada kita alirkan daripada pergerakan, kita juga boleh alirkan stres tadi melalui sukan dan permainan yang kita lakukan petang-petang lah. Distraksi kita punya pikiran. Betul. Okay. So di awal-awal tadi coach ada sebut hormon stres, hormon kortisol. Hormon kortisol pernah dengar atau tidak? Tidak pernah. Pernah dengar tapi tidak tahu. Ataupun pernah dengar tapi terlupa-lupa gitu kan? Okay. Hormon kortisol ini adalah hormon yang orang bilang dia menyebabkan pengurusan berat badan. Jadi kalau hormon kortisol yang sangat tinggi, kita punya badan akan naik. So bila kita melakukan riadah dan juga melakukan sukan, hormon endorfin tadi itu dia akan dapat mengawal hormon kortisol tadi. Okay, secara tidak langsung dapat membantu dalam pengurusan berat badan dan juga tubuh badan yang cantik lah. Iya, betul. Okay, selain itu aktiviti riadah ataupun sukan petang-petang ini juga bila dilakukan bersama dengan rakan-rakan, kita dapat menguatkan hubungan sosial, kan? Lepas itu sokongan dan interaksi daripada rakan-rakan kita ini dapat mengurangkan tekanan emosi lah, kan? Kadang-kadang macam mana? Kadang-kadang bila kita sudah rapat dengan kawan-kawan kita ni, mungkin kita boleh luahkan. Betul. Kita boleh luahkan. Saya ni justru ada exam contoh lah kan. Jadi macam mana begini, mungkin si kawan ni pun bolehlah membantu dalam memberi pandangan-pandangan sudut pandang lain. Ya betul. Pas bermain begitu, main bola tanpa tiba-tiba berehat, diskusi dulu. Terus tiba-tiba relax, cool down, tiba-tiba bercerita. Ya betul. Kita contoh. Okay.
Selain itu, Riada dan juga Sultan Hitam ini dapat meningkatkan keyakinan diri lah. Kayak contohnya, mungkin sebelum ini kawan-kawan kita yang di luar sana mungkin pasti ada yang tidak pernah lari 5 kilometer, tidak pernah, kan? Macamnya tidak pernah berjogging lah orang bilang, kan? Tapi bila kita try bawa dia, lepas tu mungkin di awal-awal tu tidak sampai 5 km, tapi last akhirnya dia dapat 5 km. Secara tidak langsung, sama ada dia ataupun kalau kita lah sendiri mengalami situasi itu, kita bilang, boleh pun saya lari, kan? Boleh pun saya lari. Dia akan meningkatkan keyakinan diri itulah. Selepas itu, melalui sukan dan Riada juga, kita boleh meningkatkan kualiti tidur kita. Aktiviti fizikal yang sangat yang konsisten ini membantu badan kita lebih penat secara sihat. Dan seterusnya akan memperbaiki masa kita tidur. Tidur yang cukup membantu mengurangi stres dan juga emosi negatif dalam overthinking lah begitu sebelum itu. Jadi itulah yang baiknya bagaimana stres dapat kita kawal melalui Riada yang juga kesukaan. Kita rasa penuh, kita beli pendekaan lain, tapi kita buat aktivitas yang lain tapi tidak mendatangkan manfaat, terus kita tidur kurang tidur lagi, besoknya badan akan mengalami stres fisikal dan seterusnya akan ada stres psikologi stres inilah sebab kita membuat kerja yang lain lagi. Jadi semua berkaitan. Jadi apa yang saya pelajarkan hari ini sebenarnya yang hormon apa tuh boleh dapat mengawal hormon gembira dapat mengawal hormon kortisol. Itu salah satu yang sudah saya pelajari pada hari ini. Kalau kita rasa gembira, dia dapat kawal itu hormon kortisol yang boleh sedikit tambah berat badan kan. Jadi kita sudah sampai di akhir kita punya podcast. Jadi soalan yang terakhir lah dari kami berdua saya. Kalau dari sendiri, apa harapan sama IPG siswa-siswa IPG Kampus Keningau sendiri ataupun pada semua pendengar-pendengar kita podcast berkaitan dengan sudut pandang Sultan sendiri? Dalam podcast ini pun Coach sudah terangkan lebih detail berkaitan dengan apa itu stres dan terutama stres dalam sukan lah. Lepas itu cara kita mengawal dia dan kebagusan dia bila kita berada dan bersukan. Jadi harapan Coach sendiri kepada pelajar-pelajar IPG Kampus Keningau maupun kampus-kampus yang lain dan juga para penonton podcast di luar sana, pada yang jarang-jarang keluar bilik ataupun keluar rumah tuh, kan ada aja cara lain mau kawal stres, tapi keluarlah daripada rumah ataupun bilik itu sekali-sekala, sebab seperti yang Coach cakap tadi, bila kita melakukan riada dan juga sukan itu, dia sangat banyak membantu dalam kita mengurangkan stres. Dan lagi satu, kalau kita di bilik ataupun di rumah sejak kita alone, dia lebih menyumbang kepada orang bilang stres itu akan lebih panjang. Kita mau stres itu pendek dan kalau boleh dikawal dan diselesaikan. Jadi harapan saya dan untuk diri saya sendiri juga itu, sebab kalau kamu bagi pelajar-pelajar IPG Kampus Keningau, kamu selalu nampak Coach sendiri turun petang-petang jogging dan beriadakan, sebab Coach amalkanlah. So apa yang Coach sampaikan hari ini, Coach coba terapkan diri Coach juga dan Coach amalkan. Dan harapan Coach pelajar-pelajar kampus IPG Kampus Keningau dan di luar sana dan juga penonton juga boleh mengaplikasikan tips dari Coach Elvin gitu. Jadi terima kasih atas perkongsian daripada Coach Elvin. Jadi inilah masa yang ditunggu oleh para viewer di luar sana untuk pemenang giveaway pada episode yang 4 yang lalu. Pemenang tersebut adalah seperti nama yang tertera di bawah. Jadi dari kami berdua, saya Jendra dan Elina sendiri mengucapkan ribuan terima kasih Terima kasih juga atas jemputan, sebab sudi hadir dalam podcast kita pada hari ini. Jadi untuk peringatan semua juga, jika Anda ingin memenangi giveaway seperti
kawan-kawan Anda boleh mengisi ataupun mencari link-link yang disebarkan di seluruh media PRSD IPG Kampus Keningau. Sampai jumpa di episode yang seterusnya, Lensa Psikologi Podcast Kesejahteraan. Terima kasih.